Пӗрремӗшӗ вӑл юхӑннӑ, иккӗмӗшӗ унта ӑшӑ та ҫук. Сӑмах Ҫӗрпӳри Советски урамӗнче ҫитмӗл иккӗмӗш ҫурт пирки пырать. Унта пурӑнакансем мӗншӗн ҫакнашкал кӑткӑс лару-тӑрура? Леонид Петров вырӑна ҫитсе кӑсӑкланчӗ. Ку ҫуртра пурӑнмалли майсем питӗ япӑх пулнӑ пирки эпир ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче каласа кӑтартнӑччӗ. 55 ҫул каялла хӑпартнӑ йывӑҫ пӳрте 2012 ҫултах юхӑннисен йышне кӗртнӗ. Анчах та хутсем ҫинче адреса пӑтраштарнипе унти мар, юнашарти 72-мӗш А ҫуртри ҫынсене куҫарнӑ. Унтанпа лару-тӑру тата йывӑрланнӑ. Ку пӳрт ҫынсем валли мар, ҫӗрӗк кӑмписем валли ҫеҫ юрӑхлӑ, теҫҫӗ пурӑнакансем. Тӗрӗслӗх шыраса вӗсем прокуратурӑна суда ҫитнӗ. Пилӗк лару иртнӗ хыҫҫӑн ҫынсене хӑтлӑ хваттерсене куҫармалла тесе йышӑннӑ. Суд решенине приставсем, судебный приставсем исполнять тӑваҫҫӗ. Вӑхӑтра вӗсем суд решение пурнӑҫламасассӑн штраф хума пултараҫҫӗ хула администрацийӗ ҫине тата хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ ҫине. Енчен те вӗсем вӑхӑтра штрафне хунӑ хыҫҫӑн та исполнять тумасассӑн хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ ҫине уголовлӑ ӗҫ возбуждать тума пултараҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫак ҫуртра миҫе хваттерте пурӑнаҫҫӗ? Пурте пурӑнаҫҫӗ. Ҫичӗ ҫемье кунта пурӑнать. Хула администрацийӗ, конечно, калать вӑл, кунта никам та пурӑнмасть тет, кунта вӗсем иртсе кайнӑ сакӑр сехетре каҫхине, кунта икӗ кантӑк кӑна ҫуннӑ теҫ. Ну, ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫлеҫҫӗ мӗнле? Суткӑсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫапла тавлашнӑ вӑхӑтра каллех сивӗсем ҫитнӗ. Хулари пур ҫурта та ӑшӑ панӑ. Ку пӳртре вара ырлӑх пирки ӗмӗтленеҫҫӗ кӑна. Ҫак кумтӑран эпир пурӑнатпӑр печкӑсемпе. Вон пӗр печкӑна икӗ кумтӑна делить тӑватпӑр. Пӗр ҫур кун эпӗ ҫунтарап та ҫур кун ача. Питӗ сивӗ, урасене кӑҫатсемпе ҫӳретпӗр, носкисемпе. Икшер утиялпа витӗнсе ҫывратпӑр. Ҫывӑрма май ҫук, сивӗ. Япаласем пӗтӗм нӳрелсе карӗҫ. Ӗнер халь вун пӑхап та пӗтӗм курткӑсем пӗтӗм нӳрӗ, кӑн-кӑвак. Ҫуртпа пӗрлех ӑшӑ пӑрӑхӗсем те тахҫанах шӑтса пӗтнӗ. Ҫавӑнпа ҫухатусем пысӑк, теҫҫӗ хула администрацийӗнче. Ветки питӗ кивӗ. На тахҫанпа ремонт уже туман. Пӗр дома кӑна отапливать тӑват. И то аварийныйне. Ну, обслуживающая организация тупас пулать ӗнтӗ шӑтӑккине и тӑвас пулать. Советски урамӗнчи 72-мӗш пӳртре пурӑнакансене хӗл лариччен хваттерсемпе тивӗҫтермелле. Вӗсене вӑхӑтлӑх Гагарин урамӗнчи 41-мӗш ҫурта куҫарасшӑн. Анчах та ҫынсене ҫакӑ тивӗҫтермест. Квартирсем эпир тупнӑ ҫанта шыраса тупнӑ. Вӗсем благоустроенный, чипер квартирсем. Кухньӑпа, залпа, отдельный кухньӑпа ӗнтӗ, отдельный санузелпа, шывӗ, отопление веҫ пур ӗнтӗ. Ҫынсем хӑйсем куҫасшӑн мар. Вӗсем куҫасшӑн ҫӗнӗ пӳрте. Юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли патшалӑх программи вӗҫленнӗрен муниципалитет ҫынсене хӑй тӗллӗн ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтереймӗ. Программа тепӗр хут хӑҫан ӗҫлесе каясси те паллӑ мар. Хальхи вӑхӑтра хула администрацийӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсем хӑпартма 300 лаптӑкӗ уйӑрма хатӗрленет. Вӗсене туса пӗтерсен ҫавсене Советски урамӗнчи 72-мӗш ҫуртрисене куҫарма палӑртаҫҫӗ. Ку вӑл хӑҫан пулӗ-ши? Унччен кивӗ пӳртрех е вӑхӑтлӑх хӑтлӑ хваттерсенче пурӑнасси ҫынсенчен хӑйсенчен килет. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Леонид Петров, Вадим Владимиров.